a fi'n cofio mynd am un kick-off, a fi'n clywed ffrind gorau fi, Meg, yn y dorf, "That's my best friend, Cerys Hale." Croeso nôl i benod arall o'r Sgarmes Ddigidol. Dwi'n nôl yma eto'r wsos yma yng Ngwesty'r Fro, lle mae tîm Menywod Cymru yn ymarfer, a dwi falch o ddeud fod na ddwy o'r tîm nath giro'r Alban Bnawn Sadwrn yn ei hymgyrch chwe gwlad yn ymuno efo fi'r wythnos yma, Cerys Hale a Bethan Lewis. Diolch yn fawr iawn am ymuno efo fi. Ydych chi'n iawn? Diolch am gael ni. Helo. Dechrau llongyfarchiadau enfawr ar y fuddugoliaeth yn erbyn yr Alban. Cerys, sut oedd o'n teimlo? Ie, oedd e'n gret. Fi'n credu... Ar ôl ennill wythnos diwethaf, oedd bach mwy o pwysau fi'n credu mewn i'r gêm yma, ond oedd e'n i cael y fuddugoliaeth yn y diwedd, unbelievable. O'n i yna'n gwylio Bethan, a oedd y diweddglo, o'n i ar ochr fy set, o'n i mor nerfus. Dwi'n yn gwybod sut ydych chi'n teimlo? Ie, fi'n meddwl o'n ni mor nerfus o chi. Sa'n meddwl ni'n neud yn haws yn hunan ar y dechrau'r gêm, ond fi'n meddwl o'n ni wedi dangos cymeriad da erbyn diwedd y gêm. Do, yn bendant. Sut ydych chi'n teimlo noson cyn gêm fel ta, Cerys? Wel, mae'n really anodd nos cyn y gêm, i fod yn onest, achos chi moyn switcho bant a ymlacio, ond hefyd mae'r gêm yn mynd trwy eich meddyliau. Felly oedd e'n anodd i ffeindio'r balans, yn ni'n ceisio chwarae bach o maffio, mae pawb mae'n mynd i wely erbyn 9 gloch, achos mae gêm y diwrnod nesaf. Felly, ie, mae'n anodd ffeindio'r balans, ond o'n i'n credu oedd gyda ni bach o confidence mewn i'r gêm, ond hefyd yn nabod ti'n meddwl, maen nhw'n dod lawr a maen nhw moyn rhoi gêm dda i ni, felly o'n i'n moyn ffocysu ar hynny hefyd. Be amdana chdi, Bethan? Be wyt ti'n neud noson cyn gêm? Wel, ie, dim lot, fel mae Ces yn dweud, ni'n hoffi gwario amser dy tîm yn y prynawn, a wedyn erbyn diwedd y nos, fel ffocysu ar y gêm, amser fel fy hunan ymlacio, darllen fel arfer cyn mynd i gwely. Mae Ceili Powell yn dysgu fi fel i wneud y Rubik's Cube, so na beth o'n i'n neud nos Wener dy hi yn y stafell. Fi ffili neud e, mae hi'n gallu, a mae Jazz yn gallu neud e. Ydyn nhw? Ie, so maen nhw'n gallu neud y Rubik's Cube. Pa mor gyflym maen nhw'n gallu neud o? Nath Ceili fe'n 2 minutes 40, fi'n meddwl, dros y weekend, so hwnna yw'r gloia fi wedi gweld hi'n neud e, so ie. Yeah. Ie, fi wedi sylwi bod Jazz yn neud ar y bus, ar y ffordd i'r gêm, achos mae nhw'n fel arfer yn eistedd drws nesaf i ni. Yeah. Mae pawb yn cael fel sef. Ar y bus. Ni'n dweud preferred seat. Yeah. It's not my seat, it's my preferred seat. Ond ni'n gweld bod Jazz yn wastad neud ar ffordd i'r gêm, felly fi'n credu falle mae hi'n ffocysu trwy neud hynny. O ran y dorf ym Mharc yr Arfau dy Sadwrn, achos oedd na recod o dorf yna, ac o'n i yng nghanol y dorf. Be ydych chi'n clywed ar y cae? Oeddech chi'n teimlo bod yna gymaint o bobl o hynny yna? Ie, o'n i yn. A ni'n fel bod yna tackle mawr neu cwbl o weithiau pan ma'n ni'n neud fel crossfield kick a mae Jazz yn dal y bêl, mae'r dorf yn mynd yn nuts. Oedd e'n wych, a fi'n cofio mynd am un kick-off, a fi'n clywed ffrind gorau fi, Meg, yn y dorf, "That's my best friend, Cerys Hale." O'n i'n meddwl, sut fi'n cael ei clywed ti pan mae'n gymaint o pobl yma, ond ie, ni yn clywed bach o'r dorf ar y cae, ond ar dydd Sadwrn oedd e'n amazing. Rhywbeth arall, rhywbeth ydych chi rioed i brofi o'r blaen? Ie, pan o'n i wedi cyrraedd ar y bus, y tro cyntaf, fel, sa'n gwybod, loads o pobl yn aros i ni dod off y bus, a yn wedig oedd fel tournament i'r merched yn y stadiwm cyn, a nhw gyd tu fasa, oedd cwr tu fasa. I fod yn onest, o'n i'n eitha emosiynol pan o'n i wedi cyrraedd, bod yn neis bod ni'n neud bach o wahaniaeth a ysbrydoli'r cenhedlaeth nesaf. So ie, oedd e'n neis hwnna pan o'n i wedi cyrraedd y stadiwm. Ie, lle ddychmygu, achos fel ti'n sôn na merched ifanc y chwarae oedd o hybia dros Gymru yn stadiwm Principality. A dwi'n cofio cyfarfod ti pan oedd ti'n 17 Bethan yn yr ysgol. A ddech ti'n dweud fi bod chdi'n chwarae i'r Scarlet. Os ti'n edrych yn ôl i y cyfnod yna pam nes i gyfarfod ti tro cynta, fysa ti wedi credu bod ti yn fan hyn rwan efo un o'r cytundebau lled proffesiynol, oedd ti'n meddwl fysa fo'n bosib? Fi'n meddwl ers o'n i'n ifanc na beth o'n i'n anelu at a na beth fi eriod di moyn neud. Chos fi'n neud llawer o chwaraeon arall fel surfo, tennis a stuff, ond rygbi oedd y peth nath o'n i moyn neud, a oedd e'n rhywbeth o'n i'n dineru at trwy'r tyfu lan. So, o'n i ddim yn meddwl o byddai yn neud e, ond na beth o'n i fi di wastad gweithio at, so mae'n neis cael y cyfle nawr
a bod yn cael contract part-time, a hwnna'n neis cael wneud hwnna mwy. A'r merched ifanc na yn edrych arna chi a gweld bod o yn bosib Cerys i wneud hyn rwan fel swydd. Ie, yn union, o fi wedi dweud pan o'n i'n hyfforddi'r dreigiau dan 18, o'n i wedi gwneud bach o fel icebreaker gyda merched, a ni'n gofyn be chi moyn wneud pan chi'n tyfu fyny, a oedd un o ferched i dweud, fi moyn chwarae rygbi am Gymru. A fe'n dy tro cyntaf o'n i dieithriad a meddwl, go on then, ti'n medru. A fi'n credu bod, oedd hynny'n, oedd e'n bod mewn camp, yn amlwg mae mor cyffroes, mae pawb yn buzzing, ond i clywed rhywun sydd ddim yn y camp yn anelu at rhywbeth fel yna, oedd e'n real fel, oedd e'n bach yn emosiynol yn clywed pobl yn dweud pethau fel ni. Gallai ddychmygu. So, atgoffa ni beth i dy swydd di rhan amser tra ti'n chwarae rygbi ta? Felly, swydd newydd, dechrau di Gwener, actually. Wrth yn gwrchiadau? Ie, dwi'n pennaeth perfformiad am fenywod yn Rhanbarth y Dreigiau. Felly, rili edrych ymlaen i dechrau, ond fi wedi bod yn neud bach yn barod, a mae yna grŵp o ferched i mynd mewn i'r academy gyda'r boes, a maen nhw'n cael yr un cyfleon ar boes yn y Rhanbarth. So mae'n anhygoel bod y dreigiau di rili rhoi bach amser a mewn i'r ferched, achos fi moyn i'r merched cael y cyfle i rili gweithio ar eu sgiliau, gweithio ar eu hunain, mwyn i nhw cael y cyfle i fod yn safle dwi yn nawr. Ie, yn bendant. A beth i dy swydd di rhan amser efo'r rygbi beth? So fi'n hyfforddi tîm prifysgol yn Hartbury o tîm menywod, a fi jyst i bennu astudio Masters in Sport Psychology. So fi'n gobeithio wneud mwy yn hwnna yn y pen draw, ond hyfforddi fi'n wneud yr ymwneud. O'ch ti'n sôn fanna am Gloucester Hartbury, Caer Loyw, dyna lle ydych chi'n chwarae dysadwn yn erbyn Lloegr wrth gwrs, y mawrion. Maen nhw'n broffesiynol ers 3 mlynedd, felly da ni'n gwybod bod nhw chydig bach ymhellach o flaen na chi ar hyn o bryd, ond mae'n mynd i fod yn gêm anodd, ond da chi'ch dwi'n chwarae i Caer Loyw fel eich clwb, felly mae'n gêm gartre chi. Mae'n cartref o gartref, yn dwi? Ie. Fi'n edrych ymlaen i ware, mae ni wedi ware cwpl o weithiau mae'n season ma, a ni wedi cael y crowd eitha dda, ond edrych ymlaen nawr, fi'n meddwl record-breaking crowd eto ar y weekend, so bydd y torf na'n swnllid fi'n meddwl, ond fi'n edrych ymlaen. Ie, yn y Kingston, mae yna 11,000 o cynna o be dwi'n glywed i gwerthu hyd yma. Da ni'n recordio hwn ar ddim Mawrth, felly gobeithio yn wir fe'n hyd yn oed yn fwy i gwerthu erbyn dysadwn. Sut ydych chi'n teimlo am hon, Cerys? Ie, dwi'n wir yn edrych ymlaen. Pan o'n i wedi chwarae am Gloucester yn diweddaf fyna, o'n i wedi dod mas wrth i'r dynion gorffen, felly oedd y torf llawn yna pryd hynny, a o'n i rhaid i ni wneud jog o amgylch y cae i cynnesu fyny, a oedd y torf mor uchel yn y shed, oedd yn real, felly fi'n rili edrych ymlaen i'r penwythnos ma. Ie, mae'n mynd i fod yn gêm fawr yn dydi. Be dych chi'n nabod lot o'r genod yna hefyd, achos dych chi'n chwarae efo nhw neu chwarae nerbyn nhw yn y gyngrair Lions Prem 15. Sut dych chi'n paratoi at hon gan bod chi yn nabod nhw hefyd, Bethan? Ie, fi'n meddwl bod yn dda bod ni'n wared gyda nhw ac yn erbyn nhw pob wythnos. So ni'n gwybod be maen nhw'n biti, gwybod fel maen nhw'n ware. Ond ie, fel ti'n dweud, falle mae pobl yn meddwl bod nhw cam ymlaen, ond fi'n meddwl bydd yn profiad da i ni gweld fel ble ni'n sefyll ar ôl contracts dod mewn a ni wedi bod yn gweithio'n galed. So yn erbyn tîm gorau byd gweld fel ni'n gallu sefyll yn erbyn nhw a rhoi perfformiad mewn. Mae bendant yn luni'n mesur yn dydi i weld lle ydych chi wedi dod ers arwydd o'r cytundebau yma, achos mae'r 2 gêm gyntaf wedi bod mor wych yn enwedig i bobl sy'n gwylio adra. Ond ella, be ydych chi wedi bod yn gweithio yna fo ydy bod chi ddim yn gadael i tan y funud ola ella, achos y 2 gêm gyntaf, ydych chi wedi mynd bod lawr ar yr egwyl, ar ei hôl i, a wedyn ydych chi wedi tynnu hi nôl. Felly, a'i dyna'r ffocws wrthnos yma ydy i gychwyn yr un mor gryf a ydych chi'n gorffen y gema? Ie, bydd angen ni gychwyn yn gryf, achos yn wahanol i'r 2 wythnos diwetha, os ni ddim yn dechrau'n gloi, bydd ni'n tu ôl gan lot mwy erbyn yr egwyl. Mae angen i ni fod yn well wythnos yma. Ni'n nabod na, ni wedi bod yn gweithio'n galed ar pethau i dechrau'n gyflym. Felly, bydd yn diddorol i gweld sut ni'n mynd, ie.
A dych chi wedi bod yn camp efo'ch gilydd ys chydig wythnosau wan, a wedyn mae yna egwyl o wythnos ar ôl gêm Lloegr. Sut dych chi fel ffrindiau yn y garfan, be dych chi'n neud i ymlacio tra dych chi efo'ch gilydd? Dych chi gyd yn nabod eich gilydd yn dda iawn, ond be di'r straeon, pwy di'r cymeriadau yn y camp yma? Dwi eisiau'r gos i gyd. Mae'n digon o cymeriadau yn does. Yeah. Donna Rose yn big character yn y camp yn meddwl. Can newydd nawr yn dweud Donna Rose. Mae pawb yn canu ati trwy'r amser nawr. Mae'n cymeriad mawr yn dweud. Pan o'n i'n twymo lan, o'n i'n redeg dros ochr Donna fi, pawb yn y torf yn gweiddi, Donna, go Donna. Ble mae rhaid i gyd i dod o? Just all Donna Rose fan. Ie, llwyth o cefnogwyr Donna Rose. So be arall mae Donna neud sydd yn neud hi'n gymeriad ta? Mae'n just a top joke yn dweud. Mae'n wastad yn cael joke a mae hi'n fel yn arfer yn cymeriad sydd yn cael pawb yn chwerthin a weithiau fi'n credu mae hi'n cymeriad sydd yn tread close to the line yn dwi, a mae pawb, felly mae hi'n wastad yn mei bobl yn chwerthin. Mae hi'n fel yn jump o mas ar pobl a hyd yn oed fel y coaches a pethau, a weithiau ni fel, Donna, ond mae hi wastad yn neud hi. Dim ond hi sy'n gallu neud e, neb arall yn gallu. Dim ond hi sy'n cael get away efo bod fel yna. Ond mae Donna, mi oedd hi'n chef yn dweud, dyna oedd hi swydd hi. A mae bwyd wastad yn achosi problema yn camp, neu mae o'n ganolbwynt mawr, achos os ys dweithiodd Elyn o'r Talian sôn am crumble gate, lle oedd rhywun wedi dwyn yr holl topping ar y crumble un tro. Ond beth mae yna beth arall os oes yma, oes? Bagel gate. Bagel gate. A i fod yn onest, ni'n culprits, o'n i wedi dwy'n bagel, ond o'n i wedi rannu un rhwngddo ddwy o ni, so not as bad as the rest. Ond oedd Jazz a Alicia wedi dod â bagels i hunan nhw, a oedd pawb wedi helpu hunan. Ond bai Gwen oedd dweud iddi, it's a free for all. Okay, nawn ni rannu. Ond ers hynny, mae bagels pob man fan hyn. Ar y penwythnos, achos, not naming any names, ond oedd Ciara wedi dwy'n bagel. Ar y penwythnos, wedyn, Ciara yn dod mewn, Asda's bag, 5 packet o bagels. Anyone want bagels? A heddiw chi'n mynd lan i'r team room, mae yna bagels ar top y fridge, felly fi'n credu nawr mae pawb yn meddwl, let's get the bagels in. Mae gennych chi ormod o bagels. So, Alicia Butchers a Jazz, Joyce, dod o bagels i fewn, a nath nhw fynd i nôl bagel, oedden nhw wedi prynu, ac oedd na mond un ar ôl yn y paced. Dyna di graidd y stori. A dych chi wedi cyfadda ar y podcast Sgarmes Ddigidol eich bod chi yn eog. Ond dim ond hanner yr un, so... Erbyn o'n i wedi cyrraedd, dim ond 2 oedd ar ôl. So, I don't know. Oedd hwnna'n stori pan ma'n i'n tefu fyny, oedd mam yn gofyn, pwy sydd wedi bit ar holl creision i gyd? A wedyn y lein oedd, dim ond 2 ges i. So dim och dim och faint di bita, just deud, dim ond 2 ges i. A wedyn, kind of, yn iawn wedyn. O ran chi'ch dwi ta, dych chi wedi sôn am pwy arall sy'n gymeriadau, beth ydych chi'n neud mwyn cael hwyl yn camp? Wel, mafia. O'n i bai am mafia. Beth, wyt ti'n bach o joker? Ti'n taro fi o bach o joker? Fi'n offi wneud fel scare cams, ond sy'n hawl fi'n wneud scare cam i ti. Hyd yn oed, pan o'ch chi'n dod mewn, oedd Gwen fel, mae Cerys Hale yn dod mewn, a dweud i, pwy sy'n dod mewn gyntaf, a dweud i Cerys, ni fel, sy'n gallu jump o mas. Pam? Dwi'n cysau. Na, mae yna ar y rail. Hard limit i fi, dim scare cam arna i. Fi'n cael y look. Wel, blwyddyn diwethaf, traumatic, o'n i'n... Traumatic? O'n i'n gadael y stafell tîm, a oedd gyda i paned yn fy law i, a oedd car wedi neidio mas arna i, a o'n i wedi paned i mynd dros i llosgu llaw, oedd e'n wild, oedd i dros llyfr fi, a nawr, not having it. Wyt ti'n ffilmio'r scare cams ma? Rhoi nhw ar y gwefannau cymdeithasol? Wel fi'n adeiladu nawr yn gwneud compilation o'n nhw gyd. Fe eich ti'n gwneud TikTok ohonyn nhw? Well, that's the plan. Dyna ydy'r cynllun, na i holi y gwesteion nesaf y Sgarmes Ddigidol os ydy hwnna allan eto. Ac os ydyn nhw wedi bod yn victim o'r scare cam. Da ni yma yng Ngwesty'r Fro, mae merched peldroed yma yn ymarfer hefyd, mae gen nhw gêm nos Wener. Ydych chi'n dilyn peldroed? Ydych chi'n ffansio chi'n yna'n fel dipyn o ffwbol yn eich amser ysbar?
O'n i wedi chwarae pêl-droed unwaith yn yr ysgol, ac o'n i wedi brifo fy hunain felly. Rugby. Ond, yes, so ni'n football fans, really, ni. Ond, weithiau pan mae'r menywod yn ware, mae'n neis supporto nhw a gwylio nhw, a fi'n gobeithio bod nhw'n gwneud yr un peth i ni, ond, mae'n dda cael gweld nhw o gwmpas myny'n ar ôl cerdded lan, gwelais i cwbl o'n nhw ddo. Ond mae'n neis cael gweld menywod yn neud da yn chwaraeon. Yndi, a mae yna gymaint o dorf yn mynd i wylio y pêl-droed wan hefyd. Mae'n wych i weld ydy Cerys. Dorf yn cefnogi tîm pêl-droed Merched Cymru a chi fel y tîm rygbi. Ie, yn union. Fi'n credu bod fel y misoedd diwethaf, mae chwarae o menywod di really fel mynd off y scale, fi'n credu. Achos mae yna pethau bach fel fi wedi bod yn cerdded ci ar y path wrth ymwneud y tŷ am flynyddoedd, ond dim ond ddoe oedd rhywun di stopo fi a dweud gêm gwych ar y penwythnos. A fi'n just yn credu bod e'n really di newid yn y misoedd diwethaf. Falle ers Covid hefyd, achos fi'n credu pan oedd pobl yn y tîm mwy, oedd nhw'n fel gwylio mwy o tredi, a yn ymwedig ni yn cael y slot gwahanol i'r dynion am y 6 wlad, mae hynny di wneud yn gwahaniaeth mawr fyd. Reit, cyn i ni orffan y sydyn ta, dwi'n joio clywed am y TikToks, ond mi nawn ni ganolbwyntio mwy ar Lloegr, jyst i orffan. Mi nathon nhw giro reidal 78 pwynt i ddim, dwi'n gywir yn deud yna os ydw eitha. Maen nhw'n anhygol, a Emily Scarlett yn cyrraedd carreg filltir hefyd. Be ydych chi'n wybod amdanyn nhw o chwarae efo nhw, neu chwarae yn erbyn nhw, lle mae cryfdera nhw, a lle mae'r gwendida sy'n fwy o pwysig, ydych chi'n gallu targedu? Fi'n credu maen nhw'n fel tîm sydd maen nhw wedi chwarae gyda'n gilydd am amser hir, maen nhw'n nabod ein gilydd, ond fi'n credu falle os ni'n gallu tynnu nhw mewn i chwarae bach lesson structure nhw, falle bydd cyfleon i ni hefyd. Fi'n credu mynd mewn i wythnos yma, ni wedi wir bod yn ffocysu ar gêm ni mwy na gêm nhw, achos ni moyn fod yn well na oedd ni wythnos diwethaf, a fi'n credu ni wedi wneud yn dda pan o'n ni mewn 22, ni wedi sgori fel wythnos diwethaf, 24 pwynt o'n ni yn y 22 6 waith, a ni wedi sgori 24 pwynt. Felly os ni'n gallu rhoi cyfleon nhw iddyn ni, bydd ni'n gwneud yn dda fi'n credu. Ond fi'n moyn credu falle scrum, ni moyn cadw targedu scrum achos bod scrum ni wedi bod yn dda. Mae wedi bod mor wych yn dod ar ardaloedd gosod na. Ie, yn union, a beth all ti'n meddwl? Ie, fi'n meddwl ti'n iawn yn dweud bod rhaid ni cymryd fel structure nhw i ffwrdd. Fi'n meddwl na beth dyn ni dros nhw bod rygbi yn gwad ni, ni'n chwaraewyr rygbi, a maen nhw'n athletwyr, maen nhw'n fawr, ond sa'n meddwl bod nhw'n gymaint o fel calon dyn nhw. So os ni'n gallu dangos fel ni'n gallu ware yn y safleoedd cywir ar y ca, roi nhw o dan pwysau, fi'n meddwl bod ni'n gallu rhoi gêm dda, roi pwysau arno nhw. Fi'n meddwl so nhw'n used i cael pwysau roi arno nhw, a fi'n meddwl gallen nhw colli penne falle os mae hwnna'n digwydd a ni'n gallu gwneud hwnna. Wel, ydych chi'n ddigiro hyd yma, a mae'r goron drifflig yn afantol hefyd. Felly, pob lwc, mae momentum sy'n ôl i chi. Diolch am wneud y podcast yma. Ydych chi di enjoyo? Ie, mae wedi bod yn wych. A mae amser yn hedfan pan ydych chi'n cael hwyl, achos dyn ni wedi gorffan yn barod. Ie, yn union. Diolch yn fawr. Diolch i chi hefyd am wrando ac am wylio. Gobeithio'n wir gawn i'ch cwmni chi tro nesaf ar y Sgarmes Ddigidol.